Hello, sopite. Tuni nikhon jong video chomcha na ve kit u hitin kihoulim toh. Hiche masang chun hiche hi laiya leiya kivui ahilouleh alhuh lhuh a um. Hiche ho hi ipi hi ding ham ti chu, ana gel khom u tin, na ngaito khom u hitin, phat chomkhat lunggil tah in ana ngaito khom u hite. Hiche laiya, lei alhuh lhuh a um, pong thet thet ho hi ipi ham ti chu ihet nom diu ahin. Chomkhat lunggil tah in ga gel khom u hitin. Ahile igel chai tah diu tahsan umin. Tuin ipi mong mong ham ti chu ga ve u hitin. Hiche chu iga het chetna diu a chun, hiche khat ga ve u hite. Acha. Bom hai. Hiche ahi. Hiche. Ipi hitam. Bal. Bal kituna ahi. Tia hi alhuh lhuh a kikoi jeng ahi te. Ajeh chu hitia hi kitu pehna ahile alhuh lhuh a hi iga koi a. Ahilouleh lei iga not khom a ahile phungvuh ho ti ho chu um talou ding tina tabang dan a chu kibol ahin. Abol kha jong um intin, abol kha lou jong i um diu ahin. Toh dan ho chu ihet dan u jong jat chom chom hintin. Chule idea ho jong hi itoh itham dan a kona hi jat jat na chu ibol u jong agamkai agamkai a jong chu um ding ahin. Hitia bol jong um intin, abol lou jong um intin. Ana ve khom khom u hitin tuni hi bal themkhat hin kitu pan pan, hin kivui lut pan ahin. Lang, achung lang, lang tou sese a khu. Lang tou sese a hi bal tu ding ti ahin. Lang lou ning lang pa hi ahile section chom hung hi kit intin, anjang ho them ti ding ahin. Lai ho hi ahile, lai tou hi ahile, bal section hintin. Lang kho ahile, lang tou ho kho hung hi kit le, thing hung hi kit intin. Thing jong chu tamtah hi hi jongle, laiya khu themkhat akikipoh lut dan lou sunga, achi kaisu ding hi jongle, tu thei kham kham chu hin kitu, hin chi khu kipoh lut pan pan ahin lou a. Adang jong tam hi jongle, achi kaisu kham chu hung um nan tin. Sei bang uva chu lai hi bal ahitan, lang hi anjang, lang hi thing hung hintin, in hop khen khen diu ahi. Mai jong ana hing doh hoi lheh te e. Tuchung gujuh chu imama kitu lut ho hung hing doh jap jap in thanop um lheh te e mai jong. Chu bal jong hi tuni hi kitu lut pan pan ahin, tamjo hi avat nalai in, in kitu tu kit ding ahin, idam u le, i channel u ahilouleh video kisem hi apun a, kikoi khom a, akipatna a, patna a, abol a, patna a, aga um chan gei ti ho hi kibol thei lou ahin, ajeh chu toh dungjuia, phat chi dungjuia hi update kibol tho ahin, hijeh a chu lunglut tah a hin ve ho jing ho jal in jong kipa thu kisei kit in, maban jongle ban neicha a, toh le tham ho hi update hin kibol jing a, in vet jom jing na ding uvin, pontho tah in patna la u te. Lou tui lahna lang, tui huh lang jong chu ga ve u te. Ajeh chu lou mun hi i vetna ahile tui hi, tui lahna hi ahile lou mun nom hen lang, leiset hoi lheh jongle tui hi in hol thu a, gamla tah tah a poh le ding ahung hi teng ahile khop um a um ji hin tui hi thupi mama in. Hijeh a hi tui umna lai jong hi kom sung, kom neo khat sung hi ga kikhut ahin. Chulai jong hin tui hi tuchan gei in aum um jeng in chu gei a hung um galkai dam iti dam. Thingdo pul lai hi jeh bou hin. Ado hi mat le mat na suhtheng angai in hijongle. Tu gei in akining lhing lhing nai. Chasan ding beh neo khat a kithal hen. Tui hi thupi pen ahi, lou ibol ding ahi jongle. Mang kihal nalai ahi. Kisun ding ahi nge. Sova don thei hile. Pha ahi nge. Natcha khet chini man leuva lha a thol le. Chasan tui jong ana sohdoh tan, chasan umji dan helou hon jong phaten na kivet uvo. Chini lhah ding. Chukit le ani na a chu chado lhah ding. Chai jeng. So le, don le heng, meikhu mui nam thetna, tui tah a ithol lut le, kichai jeng. Hichu ahi jenge, chasan umji chu. Chu um thei lou lou vang chu ahin lo um ta hinte. Tuni bal hin kitu pan chu. Hijat hicheng ho hi ahitan, aban le. Akidam le jong hin kitu be kit in tin, lamkai sese a jong. Video ban neicha in hin ki update na pontho tah in avet jing diu pan in alah jing diu hi. Damsel cheh tauvin nabon uvin.